Neli men ke Serdihun Terangpi, ladak Pangki Senar arong. Ke lapu keso det nanglitum amen abang ke? Ronjit Milik. Komantu detlo keso ke? Konat ne keso chelang dam lapuson dolo ma aphrang? Chelang-ik dolo. Iki chelang-ik aphan poisa long-ik thekthedetlo. Rong pen ta asap sap sup sup nangrap-ik bomlo. Masi. Chelang. Hidi longle ta nelitum chejor-etlo ta anke chelong-ik thekthedet. Nugang ta pon-iklo. Anke dongka ta ponlo. Anke poisa non abang ke ik-ikdetlo, rong asor ta abang nangrap-iklo. Anke sonlo ma nelitum ke nanglitum aphan sakhalo. Nanglitum nangpara thek-ikji ma. Ante non nelitum Karbi Anglong along sami prekjam lapuson arleng kethe atum do, nanglitum kachiningri lapuson do ma tangtang arni? Ave, nelitum chiningri pin lang, ani sian na lang nugang apor. Late abang gari ghora nangrap dun-iklo. Non abang ke nangtum man han kachiningri lapuson do. Las kachiningri nang ave nelitum an. Lason lo nanglitum, nanglitum nangneng do pulote nangrap dun-ik tha pulo do. West Karbi Anglong, Lower Amla homosti along dak Tenglangso adim pu. Neli rong lo, Pangti Senar arong, neli agaonbura riso lo. La neli rong amekar, mane amekar ta kali, abarika lo, abarika asopo amatsi sui-ikdetlo, keso aje dingklui lo, nelitum ta cherap nu chitun lo, tangka mahar chirun lo, sami chelang bom ta mimedetlo, lasi non abang ke kachiningri thu abang ke nelitum ladak local EM Prabhat Taro Chandra sir aphan ta ako nangrap tha pusi chiningrilo. Aphrang rapdunlo sitame ansi ako cherap chitudun thu asonte pu neli ahin pen ta isi chiningrilo lapen ke dak ilitum kachinghon nei Karbi Anglong CEM sir Tuliram aphan ta chiningrilo, nangli ahin pen sitame non an pen nangcherap nangji aphansi chiningri-ikdetlo, neli rong amekar sudetlo. Ajir dingkluilo, nelitum hospital Nagaon cheponlo pu, so arni chepon neli dundedet. Lasi non Diphu an kecheponji aphan sapso tangka ma nangrapdun tha pusi neli rong asar hui pen tame nangchiningrilo. Aphrangsi dak arong amen pachini pe hadi. Dak ke Tenglangso Pangti Senar arong. Alamthe pini nangtum aphan chohang nangkok alamthe ke lapulo. Dak Milik hem don arong asar pen thurphlut si chirung chirek pisi si langbomlo, amat memedet ajal hejo. Aningkan ala keso abang memedetlo. Anpen lapu nelitum dak Tenglangso along charibom atum pusitame la party along klem abangphu atum pusitame un anpen cherapdunlo. Anpen local EM akhai amen pen tame election adhu apor pusitame sapso mesa nangpalidunlo. Dak akhai booth committee a president pen chenglok, Sarthe Tisso akhai atum pen chingki chingvai chiso aphrang nuang apor ta sapso cherapdunlo. EM amen pen asapso, EM apharman pen nangpalidunlo, sapso ke cherapdun longlo. Jasita ansose ala keso memedet ajok akhai Taro sir aphan choningri thulo. Aro la non Diphu kachepon thuji aphan asapso khorot kedam kebang aphan putame laso nangcherapdunji aphansi choningrilo. Pen Karbi Anglong non charibom CEM akhai aphan ta, Tuliram Ronghang sir aphan ta, laso media along, laso abirta along lang pensi nangcherapdunpo pusi neli ahin pen choningri pilo. Anpen tame kadokave un-an nangcherapdunji aphansi neli ahin pen choningri pilo.